Oh, iluposi nimesa posa cheda pa mapyoza ti. Tinda dia kapena ndama. Ndiye ine nikunena kudya osakala kumwaya. Mulungu to si James. Na yaba ine. Usabango ukhala ine. Iya. Ijali mama suka. Ikakashate jika ine. Kaka. Ino ndio kana ndugu kutali. Ikakashate ikaya ine. Andidula ndine. Tukuziwa tife china chili chose. Ndenga limwe Lema titibwere ndipite no kumuzi. Ndikasokoneze kumuzi. Si choncho? Musokoneze muzi muno. Tawe zina zache lazima imaliseweresa bati. Amuna fetu tikushowa nsiku ni manena mobwereza bere. Kodi nkani yake nkani na hiyo seti kasokonezerana makamba amuna luma seweresa bati. Ino amuna sima seweresa akazi. Oho. Zimene ukuchita akazi maseweresa bati. Zimene ukuchita iweyo. Zimene ukuchita iweyo. Ndi banje tukwiza. Tukwiza na ni family. Tukwiza na ni family. Musu asombaleza. Kazi wantu ndwajo sami. Nakula maleza nyoa. Nakugulira malita kapa kuti usokese majete. Usokesa kukumba kwacha. Kukumba kwacha. Osa nyakula zitu zipita nazo bwana. Oho, msipita nazo. Usichira kundikumba nazo zimeza. Nakutuma mtu ndikulire. Oho. Unanipa zote ndikuenda malisete. Oho. Iweyo amene. Kundiyanga ineyo. Kuku sasa unazodi ndifuna ndipika ukuku ulie ndio tangu pika ni masanga sana Queen. Ukunde kumbukira ko? Ndikumbutse. Fanda dabo menda kuitana mucha.
Waonesa zonesa ngati kuti mwina mwake waona chinthu wachilendo kwambiri. Ndikudabwa. Wakhalisa mtauni kwa matineni chocho. Ndekutidi. Ukumbuka tosana choke tinagwirizana za banja. Kenako panali kugwirizana nona kuti ndikupasa 10,000 ukapase uncle wako kuna kuti mwina wake madongosolo. Asakhale osavuta. Ndinu kodi? Ndineyo. Ndama ndakumbukira muna ndipatsa 10,000. Ndine ndangokhala kudabwisidwa mene ndangukuna mene nangoyimisa ndaja kuti mwina mwaka avile nikungona ngati mwayiwini wako ngondigwera kuti ndichisomo china chake nikuzadaba kusakuyang'ana kusakulingalira kena komanthana ndigwira kena kunano ta ndisangopita ndikulankhula ndikona nakukokera pambali potengera una kuti paja ndi pachigulu cha anthu theka ndithakulakwisa kapenanso mwina sunali iweyo ndikona nakuita naye pambali kuti ndikufunse so panali nkhani ya nkhondo kapena panali china chakaya. Ineyo ndineyo ndiweyo ndipo ndikukumbukira koma no nthawi imene chasomwe sinachitika ndangoti ndamaita mwadipasa pa kena kuti basi kulandiranso phone emergency ku Blantyre ndamene manyamuka kumatani kumapita ndinamva zimenezo kuti munapita Blantyre kona convention mayazi kona chenjose mayazi ndengani munthu nangokhala phe mangosindika kuti ayi mwina chako nchako nthawi zakwana mano apapa ndingopepesa fine pano pa Blantyre ko napeza mamuna mpakaso ndi mwanatu ndithu unapeza changu mpaka napanga mbewu ndikuti ife sizinati yanje basi tinene kuti chani kwenikweni mwina moyo winawo koma inene komano iniyo monga nampanga nthemeje munali naye of course yanu ine munalibe phone bwino koma namba yanga mairo weza ndikundimbe osango ndi yankhulako pang'ono kuti mwina mwake sizinayendi koma ine ningopepesa kuti pepani mote apa tizina uli muli pabanja ndili pabanja ndithu lolemekezeka soko basi osamuna kufuna ndipanga chipongo si chipongo si chipongo ndikana kuti mafuna kupanga chipongo 10,000 ndijasindikana ndirayi ndikana kuti sindikufuna atu koma no nthawi imene jaya ndithu nali kuti tonse tikamba chimodzi koma no ipanopa zikhala zovutirapo ndithu koma chikondi chikamatha choncho sizimayenda nde ineyo ndasiya ufa wanga mchigayo ndithamange ndikapange zimene zofuna ndabwera kalikali ache mwali anga akudikirira fana bwanda ache mwali anga ndipo anopoli pa khomo pomwe pakapena ndili kwangu nafikira konko potheka tizaona naso amodzi zasale tizonana kuti kuntilipo mwende sure zikomo ufanga ndikutiko simukuziwa bwanji muthoti inuyo ndamene makhala amene mumumaka mwatenga ufanga ndinuyo ndikuti ufanga uli kutiko unandisiyira ine ufanu mesa ni ntchito yanu ine sinetsepi muziwa munthu amene wayo watenga ine ndikona ngati ufanga maonibera ndinuyo ufanga ndikufuna ufanga mundipasi inuyo musaname kuti kufali chanchani ukuyenda ukuya chonchi bwanji chavutanso ndi chani kuti muse muja wapitirira kuchigayo muja paka pano chimene chiso ndichimaganiza ngati mbuzi bwanji popa ndamuza changu kumeneko koma chipitireni muja kaya pano ndakukaniko kaya kuchigayoko ngati kuchigayo kwake kumazaza ndichisatire konko ndikangochipeza ndikachikutumulira konko ndachipeza Sobano kuchokera kuti mesa wanyamuka kuti kupita kuchigayo beseni la ufalo ndelili kuti sindikuziwa kuti beseni kuti andibera twini andibera
Kwini ndikulota kapena ndikumva bwino bwino. Beseni yakutani? Andibera. Ndiye ufawo uli kuti. Ngati akubera beseni. Apa beseni na ufawo. Beseni ndi ufawo. Unali kutiko? Unali kuchigayo konko. Ndiye mamba bwanji uli kuchigayo konko tandiuze Kwini. Okay, ine ndagaisa ufa wanga. Ndikukutumula chithumba chicha. Panja pa madusa chani anganda. Ndangoti nditani ndituluke panja pa ndione. Basi tu pakana takafika kusika wa kumusiko. Kwini mwina sindikumva bwino bwino. Uli kuchigayo, uli busy kukutumula ufa nchigayo. Panja pa kudusa anganda, ndituluke panja pa ndione. Kunena zona iwewe wakulira mu, ndiye kuti umasatira nganda. Umasatira nganda. Nanga kutoni kuchaliziwe naziso watu. Kwini ndetaona iwewe ndio kunena zona ndeti zijaja. Ndibwezeresa. Ndikubwezeresa nufa wanu. Pase ni drama yanga. Ndibase masiku ndisaka ndibwezeresa zosezo bese nilo ufawo. Kwini kumuzi ngati kuno? Ndibesa. Kunoko zinthu mene zikuvutira. Ubeza njira kuti ndibwezera zinthu zanga. Ndeni basi nizomwe ntajerero. Koma ngati ndikuti ndilibe ino pano pakuti ndisake ndeze kudya lero linde nditamu. Ndene uganize kuti zokudya lero ndizilera kuti musaka sokuti mudye lero. Ndio kupanga makani ndibase basi drama yanga. Ndeni kuti ndibase lero. Musadilongoze mabwa sana ule. Ndio uganize kuti ndibase. Beseni langa ilo Kwini. Beseni ilo. Lata? Kai pakaja? Ufawo ndi wanu? Koma iwo nganditenge ngati ine chisiru ine nikasese ujeni beseniri muli ufa usali wanga afumukazi mukunazona mwakulira mu mugabe ufa inu ineyo ndaba ufa ineyo ufa ndi wanu mukunena zona ndaba ufa ineyo beseni meme sata kumanenu ndinga nditasenza ujeni chimanga chokara ireni kabe ufa mukunena zona kula fumukazi ngokula ibweze ufa watu ibweze ufa tumuzikani manyeza inuyo ndibwesere kwa ndani kwa ifeyo chifukwa beseni lo ndilanga yozeni zifuka zitatu ndipo iwe Kwini ndilo mwelo beseni lo limende beseni ndilanga ile ali beseni lanapangira nokanu noka mashopu tatula ni beseni lo tione beseni langa lili ndisai itula kuti la chita chani ufa wanga ndakuna Kwini kuchigayo sa uchifu ile kuchigayo mandibela ufa mwabe ajinuyo ndani inuyo ineyo ngokula ziko mwambiri kwani iwe ukolimbikira mwangokula iwe osakula bwanji ndati beseni la akula satani kukula muzichira kumagona katukubika kulu unali choncho gaisa ufawo ndichiticho munapita chigayo muzi munamo chigayo ndichiti chimene chimagaisa ndonako chigayo sinakone ni bwa ndiye iwe uzifuse weka uzikala ni manyazi ndione ndiye ineyo ndagaisa bwanji iwe sina kuone iwe sina kuone mulibe manyazi manyazi achani pita ni kwina kulikose mukasume tikasuma tikaone pakati pa inu ndi ineyo fifi ndani tikasuma kumene ufao pita ni mukaudia masiku angati mwakakula tuna lipoto mbaka zona mungabe ufa inuyo kumanie jama tikumba ndikale taonani kuti kwangona ngati ndizi ndrama tachoka ife kutaoni yetu mudye muzingo udiabe pakana iya akakwele baba tayoneni Pastabila. Ubira sukulu. Tatunga mazi ndimwe kai. Kasana matuka baja sona hause bwa. Kutani? Sumuna hause kutaka uringeni mazi bwa. Iwe kunguru wa nyumba kutunga mazi paka nuzika na ngulazi bezu. Inuso atunga toka noka ni mundiye desa sunduka usukulu. Iwe tatunga mazi ndimwe. Asa katunga noka bwani. Kotewe mwana iwe. Kweni uwo mazi ngati ndani. Ine padela. Ine mwana wa padela. Iwe yo. Aso zine mene maninyasa. Nzakafika babu no. Aba kunyasa ndani. Apadela. Zina limene makunyasa? Ndirako rai. Lanu. Iyo umalembesa ndani umalembesa Joshua padela. Olo register sona mauso kuda ndisinti. Azikulemba zina kuti ndani. Joshua.
Kuti iwe umafuna zina kulisa ne chibwibwi okala mwana waini. Iwe ni mwana waini uzimvera ineyo. Ukapanda kumvera ndo ukamvera ndani. Ukapanda kumvera ineyo size uli iwe ukamvera ndani. Bajalo nduguziwa kuti mfamu sintesaso ngafaki munalekezera fole. Analekezera fole. Inuyo nduguziwa munabangisa kuti amayanga se kupita ku school ko ndinuyo. Oho. Iwe ni Sunday ya. Ndi 6. Ndiye 6 leo kwandilo nalekeza Sunday 4. Ini unafunza leo naliko? Joshua, koma iweyo uli ni simu koma. Iwe uli ni simu? Inu muni nao. Ukazotea mayako na pesa school, amako na pesa school. Tukukuta wewe ndijani. Tukukuta ndijani. Izuna nikuza pale bali umpaiba ko banufandu tese. Fage nupa school ko. Ofuna utese umpaiba ko mbalo. Wapeta bompawe? Ngaponye ndo ajani bakuba. Chan? Olose yabise simu magule. Wabukabela kubera ko ufuna unyindule twe? Naona zibune. Hasa. Wanje ngodi? Ndokero. Musa mnatoka hapa? Ine masa ndani ngomadziku ngodi ndadusa pompa. Wadusa pati. Ndadusa pompa ru. Ndiri. Ino ndudaba kuti mwangu khala mepo mudandaula chani? Basi. Kapena mudandaula za Christmas kubwera. Christmas? Silimu zimene magazosa kazi la Christmas. Christmas nifanye ndo hambiri makamba mavuto. Mmakomedwa ndi chinthu cha siku limozi. Christmas ni siku limozi. Kukomedwa bwanji? Kodi pamwe wa munthu mesa makhandi kokondi munthu akati wasangala amasangala masiku angati? Siku limozi. Tu nde Christmas. Inu mukudabwa za Christmas. Kuyambira tili ana tili chani. Ma Christmas angati? Ambiri mbiri. Ndende ngati tili moyo. Then pano pali kakale yonje zageza Christmas. Ukhala kuposeni zigeza. Mwina kapena sisi matengera nthumba mwako mmene muli. Mwina budget mufuna muyambire patali. Magani za zina. Magani za zina. Uli Joshua uja mamutuma kuntuma sojaniso yanjiso ndikufusa Joshua akamakhala kumanena za chipongeza che mamutuma ndimatuma so nthawe yanji ine sentasi ya Joshua wakozeka pano ine kumapita kumadzi kuna kupita ku school ndenda nkhwana naso nthawe yanji ndamuzo titungire madzi nyuma mo ndimwe ndiyeno ati akaza numasa kusapomba usatuma akaza nokutungire nyumasi kukankhani ino choncho wala ngwatuma wa ambiri ya chipongwe Joshua ndakupanga di mwana wapadera. Mwaona? Joshua mwana ndakupanga. Mwana ndakupanga masindikuziwa. Komanso anthu maka ndo ndamene mayambitsa. Mayambitsa mana zoti mwina ine ndimamutuma Joshua, ndimantuma ndimantani ine ndingamantume mwana zimene zonso. Inu yonso omokhala bambo yake ndingatume Joshua to ayankhule uzayankhula bambo yako za mwana. Zinakhala bwanji. Ndaona kuti akapitiriza mwa kulankhulira sakula bwino. Sakula di bwino, kusakula bwino konde ndizoona. Komanso nanisolo zona nthawe mamutuma mwanayo. Chifukwa ine muzozo ni mwanayo kupita ku school. Mukutuma. Ndeni mukuzi wa Joshua atu. Apa ndiye ndagalira apite kundagala. Apita kuti? Apita kundagala. Hayi. Sa iya. Chabwino kundagalako. Ndikufusa mukamati ayi. Ndona kuti ndikukana kunena kuti ayi panopo. Ndikukana panopo ayi. Nthawi inoyo ayi. Chifukwa cha Joshua ngapokhapo khali kuti amalize timu. Atsekele kaya kasamaliza timu. Pamene sapite kundagalako. Koma panopo asinthe. Ndikufuna asinthe. Kodi ndikusangalala nazo. Anazaje tu mimizi mwa mapeleka ule mkwama koro. Koma nthawi school kundagala kwa pita nthawi school. Joshua apita kundagala kwa kapo kakatsekera. Akasekera? Akasekera temu ikata. Ikala kumudikirira. Sikakasika kumudikirira akasikhala bwanji kasikhala. Uli papita. Panopo ayi ndatapadera ayi. Ine mwana wanga zimezo ayi. Uyu tunipirisa kundagala. Mumpirisane ndikundiri kuti. Kodi mukapaka muzena kumuba kutakurani. Ndinyamula. Ye Joshua akalivule kunyamula. Ine ndo ntaya school. Joshua akalivule kuti nyamula. Kunyamula mungango nyamula Joshua. Ama kuyankha ndi bwanji za chipongwa apa. Ndikugwira kumanga apite kuja. Asinthe. Sindilola apa ndi. Ndikufuna ndi kusintha. Kodi kundagala kakhala kwa masiku angati? Mwina ndi 3 weeks. Kandi mde masiku amene azaka kuphuza ku school. Masiku amene muita 3 weeks. Ola muna kati 3 days. Ola muna kati 2 days. Ola muna kati 1 day. Kumene sindakalula sindilola. Kuti apite kundagala. Kumene koso ndaka kuphuza so pena so mwana so wambiri mbiri kumene kuko.
Kwani tunzero alinazo? Ndiye. Sikuti kupita kundagala ndi kuti nzero zache ziti. Kwani mtu akakaya namba 1 iya ndikangati kuze. Namba 1 ngati wasana chile bino mwina namba 2. Ndiwa nzeru kumene. Kundagala sudi kubwera apo na pana nzeru. Lazima azapuzana zake masiku amene ozo azazizwa bwa ndiye Joshua. Ndani? Azazizwa bwa. Ndi mwendo. Fanya sajomba ku school. Akakhala kuti silipa sakupanga. Joshua azapita kundagala kupakapo katemu ikatha. Akatsekera. Koma panopo ayi. Uyu apita. Sisiteka. Sindilola atu apadera. Ine mufuna mpana ndine? Uyu apita. Sindilola. Ndana kuti sindilola ayi. Ine mwana wanga zimene zo ayi. Sizitheka zimene zozo. Kodi ndi wanu yekha? Ndi watu ose chabwino. Ndwano ose komene musikapereka maganizo nati mwana ali ku school apite kundagala. Musikapereka maganizo amene apadera. Ayi azipita amene wo. Ine mwana wanga ujali mafuna apuze school. Kuti ata. Ndimafuna apuze school amene uja. Akapuzira amene uja ineso mwina moyo wanga udzasintha. Zizikuira ndimsuzo limozi. Sizikutheka zimene. Chikhalidwe ndi nzeru za kusukuluzo. Chikhalidwe icho ndeti kuti zimene zozo za chikhalidwe izo. Kumene kola kamuza kuti iwe. Kodi inu mukanena ana ake atu amene amapita anambiri amapita kumandagala chimene chimasintha ndicha. Chimasintha ndicha. Kumama amapeleka. Ine wanga ayo zandagala zikhaleka yo. Ine sindi kuti nzeru ndikufuna ulemu. Akaphunzire khali. Apadera. Joshua azatsikira school. Adzapita. Amene adzapita bila ndagala chiyani. Koma ya papa kukalo wake. Mwana zikhalira chipongwe, mwana paliponse chipongwe. Avinidwe, ndikamuvinire. Ndio mchezo. Niwaona siku sinjani gwene mbewa mchezo. Ana alipo so chizungu Oyo wabwera. Sobano. Bwana. Ineyo ndakusakasaka. Kuzungulira pali ponse. Osa kuona. Munali kuti? Ino. Kubatula kuti mwabwera ndi ufa. Ino muona kati inu ndine ndikatigoli ipoze. Koja? Katigoli. Kuti jani? Inu ndine ndofana. Funso ndikunena kuti ndakusakasakani. Ineni makusakani ngatakazanga. Ndesi ngakupeze pali ponse ndafufusa. Ina ni fumu tu ya muzi muno singandipeze. Ndiye. Nimene ndikukuza kuti ine ndi fumu ya muzi muno. Ndiye funso ndi. Oponda ineyo sipamasowa iyo. Chabwino ndakumva. Nyumba mulibe ufa? Ulimo. Sobano nganga zima kuchurukira ndima kupasa ndalama zochuka. Ufa usungonjikana ngati kuti tilimo anthu andi. Inu ni paso tu iyi. Kuti chani? Anthu andipasa. Amuzi kundipasa. Kundikonda. Kungopanga ufawera. Gift of the children. Nde gift ni makanidwa. Inside the door. Inside the door. Kuti ndije? Ya ndije kubwera ndifuna ndi ponde kali. Ndi inuyo musiye nyumbamo. Ndiseni pompo ndicho sana. Ndiye ineyo mwati mukupita kuti? Ningofuna ndikubwera. Mamuna sana na kopi. Musachedwe. Mamuna sana na kopi. Koma inde. Inde ndizine na kopi. Yetu iwe ni kazi. Kazi azine kuti. Ali sasa manena. Hii mamuna makala kukasaka ndalama. Ali sasa anena ata. Kwa ndalama ni kazi. Davidan. Ine sindisaka sizi ndabweresa ufale. Amati ulisamali. Ufotokoza. Tini tiudie. Uti jani? Tini tiudie. Waoteka kwa? Nena chiruka. Mpaso. Mpaso? Nakaswala ufuna ndisoko. Atukunipaza mpaso. Nakafuna usokoneze iwe kuti. Zao si mtwine ya. Tobera Odi? Apa Ine. Odi ndere. Muli kwa? Tiri bwino. Akula kondesi unapeze. Twachoka kumene pano akulowera uko. Sisi mafuna da mkolanga. Mafuna ni nuyo. Ineyo? Chabwe. Sisi mafuna mkolanga. Chabwe ndetero wanyuma. Mafuna ineyo. Mafuna ni nuyo.
wandipeza. Iya afuka zinaganza kupeza nini? Yankhulatu mwana wanga. Kujeni. Nkaniyo ndiyo vuta? Ai sio vuta. Lankhula. Kuskulu kwathu nazinzanga. Anzanga ramanizo kuti sibe kuchiparazika tenga njira zakulera. Musikatenga njira zakulera? Amandiuzeya. Kuti muzerera chani? Kaya. Kutanthauza kuti iweyo ndazinzako mwayamba kugonana ndamuna yetu. Next. Kujeni, namwesi makope ndo. Dakeni, makope wani magurandine. Kukugurira iweyo. Tabwesa ndone zolo magura ino makope ni malemba ndine. Ndiye ndilibe ufula ona zolo kulemba. Tabwesa makope. Ngati makope alogura ine tabwesa kunomba makope. Tabwesa makope. Makope ndai ine. Dakeni, tabwesa makope. Munagura ino makope ni malemba ndine. Tabwesa makope. Ndione ngati bambu yako ndione zolo zili school tabwesa. Iwe tabwesa makope. Ndo utawa jani. Kuti iweyo uluze sukulu kapena tiluze moyo. Ife sitingasangalali nazo zimene. Graduate iyo ife tikufuna tikapine graduate yako. Ukazama panga graduate yako ife tizamba kukoma. Osakhala zi graduate tikakhale tukulira ukalowa mmanda. Kumakandi kalibu. Wona akula kapasa kugona. Umabwera mwabwino bwino. Banyi kana kuti bila nkono ndibweza. Adadi. Mukuswa kuti badusagala ngada. Agala chani. Tonja kwa kulunga refe tipata komokera kutu. Ila ndutengere biscuit wako. Bambo. Ambe. Mukamusake mwana. Nali limoni. Kenaso. Mubwere nawo. Iya ife tikugwira lini. Ndipo tikuvinira. Iya bambo. Iya dikati. Kodi a police. Iya ibusabuze. A police. A police. Bambo. Ambe. Iya. Ambe. Iya dikati. Ambe. Iya. Bambo ni mwana. Amafuna kuvinirwa ni mwana.